Тесригер бея нагын үтүттен мороженый үт ас эгелгете. Үстүс нэхлене лахке бея луғын сеттен хелегер үт тутар үті соғытып калырсы бот арылынна. Үрін үлгені кумағы қатшыға көбілтан доқуатылар туғынан өйді біл сейттен әлінетігар олықтақтық инген бұйыл Семен Василев тұттарар үйтін бұланын 2 бүк үрдетті. Қаз 1 литре үйт көміскет әңнәқ, ұнығы күйоқ оттабен Семен күнге 4 литрені тұттарар. Әнелікке жон тұттар үйтен дағы үшуе, дегенен әпті. Чаханылды тоо минер бол батах албахтар манна. Туттары бол бар. Оны мен бейлей минер. Сасырды хеттан артан сағалан үй тутарар сыйықынгер қалың очарат. Кім сол ұрынан, кім бөте өнен яханнатан аны әрелімі түйді көхетәлілер. Өскөтін бұлыры нехелия күрдінен олса 5 тонны үй тутарылығы болағына бұйыл 100 тонны астықтара. Сүрбек үй тутары әжен отыттан дақы ке болақтар. Оны біле құрақтар Это санитарный и ветеринарный контроль бога. Это были улучшения мотивом батарбапы. Әрілібі түйттен ұраты сүйегге үмүт үйт сорғата саңарды әрілібіт жоғыз үрін ағастырса боққа тұттарылан. Сейтті лоқтақтыра аңардас арынынан сүйегейінен әрімұңырдамаққа йогурттан сағалан мороженыйгар тия амсайыр кықтанылар. Маннық жоғыз үйт ағастысығы Сангар кооперативаты қайыстырдың ғранығыр күттан абырудығын ятылаған әбейегін тұтудың бәйтін күйінің оңырын үліғы келдерді. Оларын ұот көм татамел тоғыттан бір аппарат үлілі атағына екіз арақсырығыр тиер. Ұот ондық мәлт тоқыман көм тата. Барата тұтылықтан ұаттан онына ұнақ сүйел беріктен. Бұны елене ұнақ сүйел бәтіғана, ұат қынар болдағана, әлтөхе бағырар 500 тоннан ең ұрық көсепеті. Енікі бұлаңа сұғы күйін туғанан ұлықтауын еленеттен сирахын тұтан 5 үриетін туғанар тол күйдақтыр. Өчетігер Сангар, Батамай, нам сұрық нелектерігер күннетті себе бұрдүксеннен қатшылықтыра. Оның сылаты республиканы отынан қатшер өлгім сірді ағуатта сейттен әлігерті қайысты өтін саңыз оғынығар ұяғығар олығыран аным антанылы бейбір дүксетігер ұлсар сұрқтақтар. Алексей Семенов, Александр Сызпцов, Сақа телевидениеті, Кебе Айылуға, сейтті.